Ég heiti Ellingur og ég er sölumaður hjá Krafti hf. Og við erum búin að flytja inn MAN í að verða 60 ár ásamt fleiri tækjum. Og já, frá Booker, Hiva, KH Kipper. Og við erum með hérna fyrir aftan mig MAN TGS 37500 8x4 með KH Kipper palli og Hiva sturtubúnaði sem hefur reynst mjög vel við íslenskar aðstæður og höfum selt mikið af því. Og við hjá Krafti við reynum alltaf að útvega mönnum bíla miðað við íslenskar aðstæður og bíla sem við treystum á.